Тахана вай ГӀой чохь поэт Гакаев Ӏаьрби волчохь ду. Ӏаьрби, хьоьга иштта хаттар ду-кх. Хьо хьой бена ву тайпана, хьо Ӏаш хьо ГӀой чохь ву. Вайна ма-хаъара, бена Нажи-Юьртан районехь ю, хӀара Хьалха-Мартан кӀоштахь ю ГӀой чу. ХӀокхахь шу дахкар муха нисделира? Тхан пхоьалгӀа да Бенара охьавеана жимачу АтагӀа. Цигахь гӀерна хан а яьккхина, и шен доьзалца Хьалха-Мартан тӀе веана. Хьалха-Мартан тӀера 1850 годехь кху ГӀойчу хьаладаьхкина тхо цхьацца ирзеш а тухуш, накхарш а лелош, даьхни а лелош. Цу хенахь дуьйна кхузахь Ӏаш ду? Цу хенахь дуьйна дӀа тхан деден да кхуза веана шен ялх кӀант валош. Цигара хьадуьйладелла ду-кх тхан йиъ фамили. ХӀинца хьо яздархо ву-кх ахь, байташ яздо, поэт ву-кх хьо. Шу доьзалехь хьол хьалха цхьа а хиллай байташ язъеш, я цхьа а оцу кхоллараллица уьйр-марзо йолуш? Тхан ши ваша язйора, уьш зорбане а уьйлуш, поэт ву бохуш, и хӀума лелийна дацара. Шаьш язйора цара. Шиммо оьрсийн маттахь язйора. Сол вокхуьнг художник вара, сурт диллархо, дешна а волуш, говза сурт дуьллуш. Хьан кхуза яздархочун новкъа валар муха нисделира? Со ворхӀалгӀачу классехь а волуш, тхан вашас гуттара а Омар-Хаьмас стихаш вешара, и боху цо, хӀара боху цо бохуш, баккхийчарна дийца а дуьйцуш. Биъ могӀанаш ду-кх цуьнан, рубаиш олу царех, Омар-Хаьмас. Ткъа цо уьш дуьйцучу хенахь, и боху цара, и боху цара, нохчийн маттахь дуьйцура цо. ТӀаккха и кинашка со и еша гӀертара, цу тӀехь дерриг а сайна и хӀун боху ца хаа, цхьа хазахетара-кх суна и байташ. ГӀеххьа хан елара, суна и дагахь а Ӏемара, переводчикаш разными байташ, Плисецкий, Герман Плисецкий бохуш. И кинашка кожаный переплёташ. ХӀинца тахана соьгахь ю, юрт йогуш, шадолу хӀума хӀаллакьхуьлуш, чохь мел дерг цӀа чоь а йогучу хенахь. И кинашка ю-кх сан кӀелхьараяьлла, хӀинца тахана соьгахь. Жима а йолуш. Уьш Ӏемара суна, Ӏама ца гӀертачу хенахь. Юха цу тӀера иштта нохчийн маттахь иштта бохуш, долийла ас, перевод де бохуш, айса со Ӏехош. Ӏаьрби, хьуна дуьххьара яздархочун новкъа волчу хенахь, цхьанна тӀеӀаткъам бина цхьамма, кхоллараллин некъа вала веза хьо. Хьуна тӀеӀаткъам бинарг мила вара? И ас хӀинца ма бахара, и стихаш, и оьрсийн маттахь стихаш яра суна дукхахьолахь, Есенин, хӀара, нохчийн маттахь суна цхьа и хӀунда дара, цхьа тетрадь кхечира ас хьалха, масийтта дийца дийцина. Ӏаланиртара. ГӀазкхи Ӏаланирта олу цунна, Ӏалхан-ГӀала олу цунна. Хьасан бохуш, и дилира, воккха стаг вара и. Цуьнан стихаш хазахетара суна. Юха и волчу ши вуьйдара, цо гуттар чӀогӀа цо хьа а лора, ас дӀа а лора, сайнаш а гойтура цо, вара, Сатоев Хьусен волчу дуьйна. ДоттагӀа вара и. Иштта дӀадоладелира сан и вара, юха цул тӀаьхьа сан чӀогӀа гергара стаг хилар, Яричев Ӏумар, Рашидов Шаид, Хатуев Ӏабдулхьамид, Дала гечдойла, берриге дӀа а бевлла уьш. Юха хӀинца берш иштта дӀа доладелира-кх сан. ТӀаккха айса язъян еза моьттуш. Язйора, ца язйича вуьшта Ӏа ца луш, аса язйора, охьайоккхура, зорбане вийларий. И сан Ӏалашо яа яцара. Кинашка йоккхур ярий, хӀара дийр дарий, аьттехьа дагадеана. Ӏаьрби. Йо, цхьаццанний дӀа каравоьдура аьлчи, дӀа вовзар хуьлу, гергарло тасалой, цхьа хьан белхашкахь болчара царна дӀа оьцуш иштта шиъ-кхоъ кинашка а елира. ХӀинца Москвахь ара йолуш кхин цхьаъ ю, переводчик ю. Гоча. Гоча, Гоча, цхьа сан цӀе ю. Кавказехь бу. Иштта. Дуьххьара хьайн зорбане яьлла йолуш байт дагайогӀий хьуна? Дуьххьара зорбане яьлла дага ца йогӀу суна. Со жима вара оцу хенахь. ИссалгӀачу классехь вара со. Иштта и ас цхьаъ-шиъ язйинийра. Ткъа кхин а соьга цхьана зудчо боху, тхоьга гечу, хьан стиха а ма яра, ас цхьанна елла а ма яц, воьдуш ма вац. Сан стиха муха хуьлу? Ша йо-йолуш газета тӀехь ду боху, районный газета. Цу тӀехь ю-кх и. Юха цул тӀаьхьа кхин цхьаъ ю иштта. Суна уьш муха аса хьаяйча яхьанчо дӀаеллехь, хьаеллехь, цига а кхаьчна иштта, зорбане елира сан уьш, суна хууш аса елла евлла яцара. Ӏаьрби, хьайн цхьа байт йоьшур ярий ахьа вайна? Еша. Еша. Къанвеллачу хенахь тӀаьххьара язйина. Еша. Хьалхалернаш. ДӀайолийра сан яггий, яйний, ТӀаьххьара ма алалахь элира-кх. Олзар сан тӀаьххьара. Хьох лаьцна хир ду сан иллеш. Дахарехь ца лела тилла, хьох лаьцна хир ду сан илли. Дуьненал хӀунда ви чахча, дог хьаьшна хьо яьлла яхчи. Чоьлпи чохь таймаха лехар, ду боху эрна сан дехар. Къеналле ас гӀулчаш яхар, ца эшна хьо йоцчохь дахар. Ткъа тахана суна хьо йовзар, сан сина хӀоьттина ловзар. Кхолламна чот йохна хьовзар, вац хьуна хьо Ӏехо вовза. Мел дукха яздар ас иллеш, хьан дагах ца кхеташ тилларш. Суна тӀехь сецна и кхел ю, дуьнен чохь хьо ехаш мел ю. Дог хир ду хаддаза зовкъехь, ткъа ойла безаман шовкъехь. Хьох лаьцна хир ду сан илли, ца лела дахарах тилла. Маца язйина ю, Ӏарби? ХӀара цхьа ши-кхо шо долуш язйина. Ши-кхо шо хьалха. Къанвеллачу хенахь. Ва кхин еша вайн? Хьан хетарехь, воккха мел хилла, къан мел велла, воккха стаг бер хьекъале верза боху. Так, кхин цхьаъ я, юкъа иштта язйина юкъара иццехь ву. Яла соьца зӀене. Яла соьца зӀене, хир дац иза зене. Аз хазийта зевне, ма хьежа вай хене. Хан дӀайоьду яьлла, со хьан новкъа ваьлла. Хьуна хӀу ца тайна, я ас хӀу ца лайна. Ца девзарш а хилла, лела дац сан илла. КӀезиг со хьох тиллехь, доьху бехк ца биллар. Эшац суна дахар, пе беттахь сайх наха, вовшийн сакхташ лехьо, оьшуш дарий техьа. Аз хилийта зевне, мотт ма лебе девне, доца ду вай дахар, кхетахь дукха яхарг. Лазбойчу. Ӏарби. Яздархош, ахьа хьан даго тӀеоьцуш яздархой муьлш бу хӀинца? Далла, хӀинца цхьанна цӀе яьккхича. ХӀара цхьаъ ву аьлла вац, со дуккха бу тӀеоьцуш, бан, багара бина, цхьаъ бухий сан кхуьур со. Аса къобалвеш оьрсийн маттахь язйеш вара. Оьрсийн маттахь? Омар вара. Нохчийнаш боцуш, кхечу къаьмнийн яздархой муьлш бу хьуна? ТӀеӀаткъам беш хьуна хаза хеташ, ахьа уггар сайн хӀинца хьуна эццахь шен хенахь хьалаьцна долу хӀума. Соцу хьан дагачохь. Цул тӀаьхьа дуккха бу, цхьа хан дӀаяьлча, кхин чӀогӀа поэташ бовлу, уьш бу, уьш бу. Ну, ас сайна, ас къобалвеш хьалаьцна. Саади, хӀара вай, персидский поэзи чӀогӀа хилла ю-кх царна хенахь, шен хенахь. Восточный поэзи, персидский аьлча. Фирдауси, Омар Хайям, иштта церан цӀераш. Юха суна цӀе айса еш дела айса. Церан цхьанне байташ дагайогӀу хьуна? ЙогӀу дера. Аса хӀинца ма-аллара, Омар Хайям дин сборник хаьа суна дагахь. Эша вайн цхьа шиъ. Если низменной похоти станешь рабом, будешь в старости пуст, как покинутый дом. Оглянись на себя и подумай о том, кто ты есть, где ты есть и куда же потом. Осалчу лаамна хьо хӀоттахь лай, къеналле лестича хир ву хьо вай, цкъа хьайна хьо вовзий, хьайн ойла яй, хаьа хьо мичахь ву, ваха дезар хьай. Я сац хенахь Осман 9 класс перевод ю бу. Ахьа йина гоч ю? Я леладора аса. Ца лелийра. ХӀета дийцарш яздой, поэма яздой, со дуккха яра уьш. Вайн ма хаьара, 2000 года мартехь юрт ягина, цхьа хӀума ца дуьсу, тӀулг тӀехь тӀулг, чоь, кхерч, ков, керт боху. Къамел дан хьалаца ма дацара. Иштта дӀайовлура со кхаа киншкан кечйина мел. Йоккха кхо киншка ер йолуш. Ян вайла материал. Уьш бомба тоьхна ягга а яц, къамо ягга. Чохь и огнемётчик ечу. Чуьра хӀума ша долу кехат, ков. Хьан яхкина киншка, библиотека, шаьш иштта ягина дукха юьртахь хиллиг. Иштта дӀайовлура со ца. ХӀинца ас хьалха йоьшуш хиллиш са оцу Яздина а яц сан цхьа а, яздинарш йисина а яц. Иштта сайн эсехь йисина, памяти олу. Уьш ю соьга йисина, дӀаяздина яц, дӀаязъян карах ца долу сан тӀаьхьа. Цхьа мелла а оцу хӀуманна юхавала волавелла со. Я дог даьлла, я оцу хӀуманаш дог даьхна, я цхьацца банаш, хьуна хьан ца лацалуш банаш хуьлу, эццахь хилла ю, хьуна гена долий, А хьо дӀаволу цунна, хер волу цунна, хер волу, гена волу, гена волу. Цхьалха санац, ну, яз ас цхьа де, ши де, даьлла дац яз ца еш. Оцу чохь язйо ас. Хьуьлла оцу лелачух язйо, кхечунах язйо, Ӏаламах язйо, къанара безамах язйо, даймахках язйо. ХӀара гуш долу дуккха хӀуманех язйо, кхин ца яздича. Цхьа лазар хир ду, кхин цамгар ю аьлла хета-кх суна хӀара. И олу иза. Олий? Суна сайна дуьсча хаьа. Кхин я ю хьан байт, хьуна дагахь хууш цхьа а оцу хьалха ахь язйинчу байтех йисина. ХӀара КӀотар ягош язйинарг дукха ма йоьшу аса. Цхьа йоьшуш язъян яц, хаза язъян елахь. Я ешча. Ра ша тӀе кху ца хьажахь. Хьажал? Хьажа мегий? Мегаш ду. ГӀайгӀано суьрташ а дохкуш ма-хилла, балано олуш а хиллийра илли. Суна ца хиъна со илланча вуйла, назманан кийрахь со кхоьллина вуйла. Ширачу хьаннаша бала бо мукъам, аьрснаша узам бо балха беш лазам. Дайх дисна некъаша вуьгу со гена, къухдаьлла урамаш, баьрзнаш хьо къена. Суьрташ ткъа бӀаьрго а дохкуш ма-хилла, даго а кхуллуш ма-хиллийра илли. Даймахко деза дукъ тӀеэцча дуйна, хиира суна со илланча вуйла. ХӀара хӀинца сан тхан кӀайчу Ӏоруш, метка дӀо орцал тӀехьа. Цхьаберш цигахь а баьхна, цигахь кӀезиг цӀенош юрт аьлча, шиъ цхьа иштта. Пхи-ялх цӀено, иттех цӀено, ши-кхо цӀенош долуш меттиг хилла, Дами дукъ ду, Дам бохуш хилла, тайпана чунгуро а волуш. ЧӀогӀа цӀе йоккхуш стаг хилла ву и, монах хилла ву-кх. ТӀаккха КӀайчӀен олуш Ӏин ду цигахь, КӀайчӀен олуш цунна дехьа ю, Хиза ваьхначуьн олуш меттиг ю. Оцу КӀайчӀен дага а еана тхай и гергара нах цигахь баьхна дела, тхуна кху лахахь Ӏийна уьш орцал тӀехьа. Вай динна мохк адам цӀера даьккхинчул тӀаьхьа, кхаа-беа баттахь, и аьхка велча, июнь баттахь бен уьш цигахь бу бац хиъна бац, иштта цӀера тӀехь балийна. И дага а хиъна цига юрт дага а еана иштта, ша дахьал хӀуьтташ иштта яздинера цара. ХӀокху ирзехь сан дай баьхна, кху хотешкахь хилла юрт. Сан дас соьга иза баьхна, дуьхьал хӀуьтту шира сурт. ХӀунда яьлла хаац суна, кхуза ваза дукха хан. Коьрта къоьжа вацахь къона, ца лаарх а вели къан. Хьаьхна суна керла дахар, ма кӀордийна хӀара йорт. Дагна лаарх цигахь ваха, ма мотталахь йоьхна чот. Нахах къехкаш со ца лелла, хетта суна сайн къам дош, даймахкана са дӀаделла, гина ширачу новкъа хьош. КӀайчу Ӏин чохь дахар гинчо, дуьйцур дара-кх хилча схьа, кху дуьнено Ӏеха винчо, хьахор дарий техьа цкъа. Къан мел вели цу ширалле, хӀунда гӀерта хаац дог, кху дуьненан са иралле, гӀертар варий гинарг дохк. Ма паргӀат ду кхузахь тахана, элар бахар хезаш дац. Хаза чомехь генин тахкар, мукъаме буьйлу шира арц. Со дӀавоьду дай баьхначу, йоцчу юьрта хӀотто сурт, керла дахар дагна хьахна, ма кӀордийна хӀара йорт. Кхин хӀара поэзи йоцург кхин ахь прозехь цхьа а язъеш хӀума да дуй хьан? Прозехь язйора ас, хӀинца ца язйо ас. Язйора, хьалха чӀогӀа язйора дийцарш. Зорбане вуьлуш. Зорбане кӀезиг волура, ткъа шиъ бен. Дийцарш. Вообще вала ца волура. Журналистийн союз декъаш вуй хаьа суна. Иштта статьяш язъеш, хӀума лелийна а? Наггахь цхьа язйина, дукха ца язйина. ХӀинца ахь вийцина волу хӀинца Омар Хайям я Саади. Цаьршинна мах чӀогӀа муьлха хета хьуна, муьлхачун байташ дика хета хьуна? ХӀинца художникаш бу-кх, сюрреалист ву, портретист ву Репин, Айвазовский пейзажист ву, поэташ иштта бу-кх. Цхьа шен агӀор суна Саади чӀогӀа хета, динца ду цуьнан, динах ду цуьнан дукха дерг, цу тӀе ду цуьнан. А Хайями вайна ма хаьара. Кхечу агӀор. Вино, пиво. ТӀаккха хьо журналист хиларе терра, журналистика дага ала лаьа суна. Гацаев Ӏаьрби или Закриев Ӏийса? Гацаев Ӏаьрби ву-кх. Цуьнан иштта бегӀийла хета хьуна? Цуьнан бегӀийла хета. Цунна дуьххьара сан киншка ара йолуш аннотаци язйинарг ву и. Суна гӀо диниг ву и, со новкъа ваьккхиниг ву, со дас бакъдерг хӀунда ца дуьйцу, забар санна аса дийцахь, со Ӏад Ӏаш вара, хӀинца а Ӏийр волуш вара. ДӀахазаш, цхьанна хьахозич, гуттар газета тӀе тухича, кхин деш гуттар редакци вуьйш, хӀаватниг и Гацаев Ӏарби ву. ХӀинца и Гацаев Ӏарби хьаххинчуьра кхин цхьа хӀума ала лаьа суна. 2018-гӀа шо дарий те моьтту суна, хьоьх лаьцна статья язйинера аса. И статья Маршо газетехь зорбане елира, цул тӀаьхьа Даймохк газетехь зорбане елира. И зорбане йоккхучу хенахь, цу тӀехь аса Яричев Ӏумар хьоьх аьлла дешнаш оцу тӀе туьйхира, оцу тӀе. ЧӀогӀа хьо хастош, хьоьх лаьцна дешнаш аьлла ира цо. Амма и статья ара а яьлла, оцу тӀехь оццул хьоьх хастаме дешнаш аьллашехь, Гацаев Ӏарбис, хӀинца вайна ма-хаъара, WhatsApp волуш хӀума ю-кх, цуьнан статусехь гина суна хьоьх лаьцна язйина дешнаш. Иштта оцу Гакаев Ӏарби байташ даймахках хуьлу, амма дукхахъерш безамах лаьцна хуьлу цуьнан уьш, и ца товш шена аьлла. Иза аьлла цо юха Гацаев Ӏарбис. Гацаев Ӏарбис, хӀа, юха и рифма яц. Иштта и мелла, и леррина ларъян гӀерташ, цхьа гуттар леррина ларъян гӀерташ, цхьа дош доцург хуьлу цуьнан оцу байтех аьлла, иза аьлла цо. Иштта цунах лаьцна хӀун эр дара? ТӀаьхьачу хенахь аьллий цо? Аьлла. Хьалха эр дацара цо. Аса ма оццул юха ваьккхина, хӀинца соьца долу и лазар, безам, мунехь диниг, минехь диниг, со хӀинца къанвелла ма ваций, тӀаьхьа кхечу. И сох веттавала волавелча, хьуьлла цхьа кхин ницкъаш мукъа тӀе Ӏеткъам беш. Ацара иштта дийцийтина ду цунна. Ша шен лаамехь де, шен лаамехь хилла хӀума дац. ТӀаккха хӀума дац. Шен лаам карара баьллачохь, цхьа кхечохь тӀе Ӏеткъам, гонара тӀе Ӏеткъам боху ас, гуттар цунна хуьлуш болу. Вайна хаьа, дийцар, ма-дарра дийца йиш яц вай делахь. И тӀе Ӏеткъам хилча, аьлла хир ду цо. Иштта нагахь могуш вац волу кхечун. Цундела. Безам биттов. Безам бит. Окей. Йоьлхур яц суна хьан гуьйре. Замано хуьйцур дац болар. Хилла вац и сацо цхьа а. Муьлхачо баьккхина толам, хуур дац вайшинна цкъа а. Аьхначу бӀаьстене вала, ца тоьъна хиллера хьекъал. Йоьттина кураллин гӀала, ца хилла-кх иза а декъал. ЗӀаьнарша къагийна Ӏуьйре, кхин юха йоьрзур яц вайна, йоьлхур яц суна хьан гуьйре, сан аьхке ахьа ца лайна. ХӀинца Ӏаьрбийн гуттар а дийцам хир ду-кх иза еш. Безамах лаьцна стихаш ма язъе. Адамо дуьйцу ма дуй. Вай, цо дийцина дуьйцу и. Гуттар а. Мича кхолло? Реза воцуш. ХӀинца муха цу асум, хӀинца со вицло со иза язйинарг хӀинца. ХӀара хьан оьзда некъаш аьлла, Гацаев Ӏарби лерина. Гой хьуна? ДӀаяха геналле вай шерийн тоба, лаьтта тӀехь ларъюьтуш йиттина йорт. Дуьнене дахаре ца хьежна гома, хетарехь еза цу шерийн чот. Ламанан кӀожахь вай дӀадахана дахар, хаддаза дикане тиссина са, хӀинца вай гӀеметта хӀиттина нахах. Хьегна кху даймахкахь кӀад ца луш къа. Шераша къоналлех гена ма догӀу, жамӀаш дан кечвала дезар ду хьан. Халонан киртигаш ца варах воха дац хьуна хӀара дуьне, дог хьоьсту гӀан. Ахь оьзда гӀиллакхе кхиийна доьзал, Делера совгӀат хьайн ларалахь ахь. Хьан некъаш дахар а хир ду цкъа оьзна. Сий ойуш ларъярна къонахчун яхь. Хьайн дедош ца дохош лардарна, Ӏарби, цундела хета хьо къонахех цхьаъ, вай къоман гӀиллакхаш, Ӏадаташ лардеш, вехийла ца хезаш, хазниг бен кхаъ. Гой хьуна ахь, мелла и хестош. Ас и хесто цо, со ца хесто. Ас и хесто цо, хаста мел иштта хуьлу. Цо мелхо алам доцчунехь хӀума аьлла. До, до. Яричо Ӏумар хьо хестош, дешнаш аьлла, цо мелхо ца хесто. ДуьхьалӀ аьлла. А мелхо хьо и хестош волуш ву. Ву, иштта хӀума тӀе дапал деш. Безам ма бийца. Мегар ду, Ӏарби. ТӀехьа иза ма йийца. Тахана дерза вай хӀара.